Oh, Jan, go. J. Ano? J. J. Meron yan. Meron. Takpan J? mo, boy. Bakit J? Daming J. Jan. Jan. Oh, yun. Tambal ko. Yan, ma. Jan. Hey! Ikaw, Inces. Ano? W. W? Wala. Wait, meron pala. Pigit. W. Galing naman. Ano yan? Galing. Nakuha agad, grabe. Ikaw. Letter F. Wala. D. Letter D. D, dog. Wala. Letter M. Wala. Letter S. S. Wala. L. Letter L. Meron. Well. Q. Q. Meron din Q. Q, oh. Ana. Letter G. Letter G. Wala. H. H. Wala. Z. Wala. I. Letter I. I. Meron. Oh, 100. Ikaw, Divina. Letter N. Letter N. N. Wala. Letter O. Wala. N. Letter N. N. Wala. M. Letter M. M. Wala. Nasabi ba yun? Sorry. R. R. Meron R. Oh. D. Letter D. D. As in Dog. dog. Sabi na yung kanina, wala. B. Ano? B. Ano? Ano? B. Yung gano'n. Meron pa magbigkas. Letter B. Dito ka, meron. Pero Galing. pala mo yun talaga. Meron pa magbigkas sa B. Oh. B. Ganyan yung B. Ikaw. X. X. Wala. Siyempre A. A. Meron A. Yan. Oh. Uy, hindi. D. Boy. Boy, letter B. Wala. Tandaan niyo yung mga wala pa. Ano sasabi? S. S. Nasabi na kanina, wala. G. Ano? G. Nasabi na rin kanina, wala. H. Nasabi na rin kanina. Y. Wala. Wala. Ha? Ano? N. N. Nasabi na kanina, wala. E. Ha? E. Wala. Letter T. T. Letter T. Wala. Ikaw. Q. Q. Nasabi na kanina. Oh. C. Letter? C. Wala. Yung go. X. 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 Wala. K. Ano? K. K. Meron. Meron na. Galing na. Oh. Oh. Ito na. Nag-iisa na lang to. Nag-iisa na lang. Ito na, para sa akin yan. Wala. Ayaw na lang isip. Sagot. Wala na may isip. Wala maisip. C. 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 Wala. S. Sabi na kanina. U. Ano? U. You. You are winner. Okay na. Mama.